Doa wieren eemol een poa Besopne, dee velangden een Taxi. Dan kjeem de Taxi, un see stiejen enn, dise dree besopne Mana. Un dis Taxista, dee wort daut enn, daut see sea wiet besopen wieren, moakt de Däa too un dan start een Taxi. Un dan een bät lota, dan schalt hee een Taxi ut, haud noch nuscht jefoaren, oba schalt een Taxi ut un sajcht to de Besopne: "Soo, wie sent aunjekomen. Well dän mol een bät een Strich spälen, een bät domm lieren." De ieeschta, dee betolt dan, un okay, daut haft fein funktionieet. Dee betolt un sticht ut. De tweeda sajcht: "Välmol dankscheen", un sticht ut. Un de dredda, dee kjielt däm Taxista. Dan sajcht hee: "Ups, dee es daut enjeworden, daut wie nich jereist han." Oba hee fruacht am: "Wuarom kjielst du mie?" Dan sajcht hee soo gaunz jämalich, sajcht hee: "Jo, deswäajen vekjiel ekj die." Dee haud hia nuscht jefoaren, nich. Oba dee feeld daut met sien Alkohol soo, daut daut aules bosich jinkj, daut daut aules bosich dreien deed. Un deswäajen wia hee doll äwa däm Taxista, obzwoa daut nich däm Taxista siene Schult wia, daut wia krakjt daut Jäajendeel. Maunche Menschen dreit daut em Hoat soo sea bosich, daut dee bereit sent, de Fru to vekjielen, dän Maun to vekjielen, Kjinja to vekjielen. Nich wäajens daut doa buten soo bosich dreit, sonda em Hoat dreit daut soo bosich. Nich emma vom Alkohol, maunchmol vom Alkohol, maunchmol vom Egoismus, maunchmol von Probleme, von Stress. Un daut daut aules soo sea dreien deit, un deswäajen vesieekj jie väl Krach auntostalen. Wäajens doa deep bennen em Hoat nich de Fräd es, waut dee saul disen Fräd han. De Bibel sajcht ons en däm Bereich, Johanes Kapitel 14, Varsch 27 foljendet. Johanes Kapitel 14, Varsch 27 sajcht et: "Dän Fräd lot ekj junt, mienen Fräd jäw ekj junt. Ekj jäw junt dän nich soo aus de Welt jeft, un june Hoaten bruck jie junt nich erschrakjen, un jie brucken nich Angst to han." Em Hoat disen Fräd han, nich soo aus de Welt dee beeden deit, nich doa eefach Angst han, ooda daut doa bennen aules oppjemodat es, daut daut oppjekoakt es un irjentwua aundre Menschen vesieekjen met Wieed to vekjielen, ooda met dem Stell sennen, ooda met de Fust, waut emma. Daut es nich needich, wan Menschen Fräd han, dan es daut nich soo. Woo scheen met Menschen toop läwen, dee Fräd han. Oba woo schrakjlich met Menschen, waut nich Fräd han. Eenje sajen veleicht: "Jeft daut disen Fräd werkjlich?" Ekj kaun die sajen, ekj wia von kjlien wos ekj opp enne Kjoakj. Ekj jinkj to Gottesdeenst. Ekj laus de Bibel. Ekj deed bäden, oba ekj haud disen Fräd nich. Mie fäld doa bennen. Wan doa äwa Himmel ooda Hal jerät wort, dan bäta sie die mol stell. Nich hia opp doaräwa to räden, wäajens daut es to grof. Daut deed hia bennen to bosich schlonen. Bat ekj eens von Jesus Christus aus mienen Herrn un Heilaunt oppnämen deed. Ekj haud verhäa jebät, oba ekj wull am nich werkjlich aus mienen Herrn oppnämen. Oba aun däm Dach, waut Jesus mien Chef wort, waut hee mien Herr wort, doa kjrieech ekj eenen deepen Fräd. Un daut de Taxi dan uk nich mea soo joagen deed, sonda daut ekj eefach kunn sajen, onen Angst äwa daut Thema. Un vondoag dän Dach kaun ekj frie doaräwa räden un bruck nich mea Angst han, wäajens dän Fräd, daut es nich von hia irjentwua von de Intelligenz. De Fräd es, waut Jesus Christus doa deep em Hoat jeft. Wan du disen Fräd nich hast, noch nich, dan sieekj dän bie Jesus Christus. Un wan du Help brukst, sieekj Help. Sie die nich to schod äwa. Un brukst nich mea met dit gaunze Joo aun dien Hoat rannen. Brukst nich mea aundre beschuldjen, daut dee soo sea joagen doonen, sonda eefach sajen: "Ekj hab dän Fräd en miene Seel, deswäajen kaun ekj eene deepe Oase en miene Seel erläwen, wäajens Jesus Christus mie dän jeschonken haft."